Já, þetta er sem sjálfvirk færavinda sem slaka línunni út og býður eftir að koma fjóri fiskar á og dregur svo þessa fjóra fiska inn. Og á þessu er skjár til að segja sér til hversu margir fiskar eru komnir. Og þetta er stjórnað með Arduino og DC-mótor til að draga þetta inn. Og þetta er sem bara, það er bara hjól hérna sem er með línun á sem fer inn í gegnum Wheatstone Bridge heitir það. Sem mælið þá þyngdina og já, og svo er skjárinn enda sem segir okkur hversu margir fiskar eru komnir á. Þetta er rauninni hugsa bara til að einfalda svolítið svona eins og strandveiðar og þannig að þá rauninni geti sjómaður bara sett þetta á stað og svo bara dregur þetta inn þegar það eru komnir ákveðið margir fiskar. Færivindan verið bara í gang niðri og þeir þurfi ekki að fylgjast með henni. Geta þá í rauninni verið að gera að fiskunum og svoleið sem að er það komnir. Og einnig séð þá hversu margir fiskar eru komnir, þannig að Þessi brú hérna mælir í rauninni, þú veist, við þurfum að reyna að ákvarða það með Arduino-num hver þyngd fiskins væri og hann í rauninni sko mælir það út frá þyngdarbreytingunni að það sé komið fiskur á.